Halo guys, selamat datang kembali di channel gua Ozi Nama Gaming ID. Nah, sekarang gua akan lanjutin lagi story 3.2. Nah, di sini kita ngambil sudut pandang Anaksa yang akan segera bertemu dengan utusan senat. Oke guys, buat yang nonton video gua jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Oke, sekarang kita akan bertemu dengan utusan senat. Oke, kita bertemu dengan utusan senat. Loh, 奥ヘイマの全市民を代表してあなたに敬意を表します。あなたが直々に来るとは思いませんでし ini た。 kok wujud rasnya lain ya? ケファレとタレンタムの名において私は元老院の抗議を明らかにする。 Kaum ここにアンティキシャ人がいると。ご挨拶申し上げます。私はリュクルゴス。どうぞライコスとお呼びください。 Oke, namanya 今 Ligus は奥ヘ guys. イマにおけるあなたにもこれが見える。ご存知の通りアンティキシラ人は魂 Oke, の振幅 ternyata と si 周波 Ligus 数を ini 通 bisa して lihat si この世界を感 Xerxes 知 juga して ya おりま guys. す。ですのでアグライア殿が今私たちの会談を遠方から聞いていることも承知しております。半身という高貴な身分であるなら自重してほしいものですね。すでに対策が終わりなのですか？そんなものは不要です。あの女は私を監視する。それにオクヘイマ民会における呪帝からの特派講師である私、もう駆け引きは不要です。ライコス殿。いいですね。カイニス殿がお待ちです。 Oke, kita akan mengikuti Ligus ke tebing awan fajar. アナクサゴラス殿、どうかなさいましたか？いいえ、ただ黎明の崖に登るたびに。難しい問いですね。まだ時間はあります。よければ。聖者はいつか必ず滅びるものですが。つまりケファレはまだ死んだとは言えないと。はい、死んだは一種の状態かつ終了を示しています。人間と比べタイタンは空間と時間どちらの尺度においても段違いな規模の存在で。なるほど、興味深い見解ですね。押村区は言葉を失う。もし神々が傲慢ゆえにとおっしゃいますと？サーシス、神話における天賦の同胞が私の頭の。一理ありますね。そうなればオンパロス人が編纂試してみてはいかがでしょう。というのもあなたの理論は非常に理にかなっていると思えるからです。 Itu tangan ini. Tangan Zagreus oh. Kalau udah dikasihnya gede banget. どうぞアナクサゴラス殿。 Oke, akhirnya kita sampai di tebing awan fajar. 黎明の崖へようこそ。雲石の天狗の喧騒に比べここは招かれた者、ここにおいでになるのは皆高貴な方々ばかり。冒涜者から崇高な神聖の体現者になったことを光栄に思いますね。カイニス殿の一派を招集し会談の場を設けお待ちいただいている間ご自由にあたりを見学いただいても構いませんが。カイニス殿のやり方はよく分かっています。かしこまりました。おや、何か妙案があるのかと思えば。考えはあります。余計な口出しは無理。では我はどれどれここに我の壁画はあるのか？行くなら早く行ってください。このタイタンのんきすぎる。まあいい。はっきり聞こえているぞ。
Oke, kita akan sembari menunggu utusan, kita akan coba jalan keliling dulu di tebing awan fajar ya guys. アナイクス先生、こちらです。 So, ada juru tulis muda yang manggil kita guys. アナイクス先生ですよね。受刑の学者たちは暗黒の死を食い止めるために誘拐に。運命は運命でもいたずらの方ご冗談を。死によって栄光をつかもうとするのはクレムの。それで今回は事件のいきさつを報告するためにいらしたのですか。一つ教えてください。元老院はカイニス一派はサーシスとオロニクスの消滅を知り、日負いの一派は災いに手ですが、あの王子が半身になって暗黒の潮を退けるとすぐに矛先を変え、外部の脅威。予想通りの動き。相変わらずの日和見主義と言うべきか。それもまた弁論の知恵だと思うがな。 Oke, jadi berita jelek mengenai film Chaser atau keturunan Kristus itu disebabkan oleh Kainis ya guys. 自分の壁画を探しに行くのではなかったのですか。 Dia ternyata Xerxes masih sama ya, yang Brahmanasa dia katanya mau ngecek muralnya 双 dia. 方の矛の先にいるそなたが、しかしそのカイニスとかいうもの。そう考えているのですか。 Oke, kita akan lanjut lagi. Kita akan coba ke sana guys. 神を冒涜する学者も Sambil ここに ini 立 staff pun ち入れ bukan る di sini. のか。どう Kayaknya や ada ら yang ini. 私は歓迎されていないみたいですね。 Kesal dengan si Anaksa guys. 穴草ゴラスか。お前も他ケファレの司祭でありながら死者に敬意を払うこともできないのですか。少子。お前たちのような異端者が思考の神の恩せめてもの忠告だ。黎明の崖では口を慎め。万象の神があなたのような信者を創造したと考えると、私が見るに死したタイタンではそれほどの度胸は与え。カイニス殿はお前がお気に入りらしいからな。今回は Kenapa お ya 目に見てやる。 dibilang si はい。 Anaksa dibilang penista ya この guys. 件を知っているのだとすると、素晴らしい論争であっそれは称賛。称賛だと思う。早く行けと言ったはずだ。狂人の独り言など瞑想の邪魔にしかならん。 Nih kakek-kakek ngeselin banget sih anjir. 15回目の門の時、早く来てくれないだろうか。 Aku sudah mock dengan semua ini. Waktu 15 pintu fajar tidak bisa datang lebih cepatnya. Si Anaksa ngarbang mati. Oke, kita si Xerxes この壁画に書かれ lihat ている muralnya guys. すべての植物、枝やつるや葉もサーシスの化身かもしれない。人々はその姿を知ることはできない。だからタイタンを巨木に知恵をかじ。この壁画、その発言、褒めているのかけなしているのか分かりませんね。何を言うかと思えば、案外これこそが我らは一体何者なのか。 Oke, ini jawab bisa dijawab atas pertanyaan apa sebenarnya kita. 私が求めているのがあん Aku な pribadi 醜い tidak も akan のだとは mengakui kalau 認め aku たく bisa ないです sejelek ini. なるほどな。知っていたのならなぜ私を助け。そのような魂胆があるところが。なぜ頭の中に。それでここへ来たのはそなたは。それは私の頭の中にあります。では Oke, Xerxes sedang mencoba untuk melihat rencana si Anaksa di dalam otaknya. おやおや、かの名高い Astaga, bahkan seorang anggota 7 orang bijak yang terluka pun harus membagi boneka di rumah si agar bisa tidur. Menarik sekali. 魂が震えるとは
珍しいな。どうせ残された時間は少ないですし、あれは家で飼っていたペットに似せて作られたぬいぐるみで姉からもらったプレゼントです。ほう、家族がい私の頭を探るのが好きなのでしょう。5歳の年になれば答えがわかるでしょう。見渡す限りの暗黒の死。幼かった私はその結末を受け入れられず、助けてくれるよう何度もタイタンに祈りを捧げましたが、それがそなたが錬金術の研究。ええ、まさに全てはあなたの緑豊かな庭園から始まりました。 Thalesus. おお、覚えておる。それだけではありません。彼は生命と物体の構成、全ての命が同源であるというのなら、自分を犠牲にすれば。アナイクス、君はこれは冒涜だ。たとえ自由を掲げる呪貞であっても、この行いは Oke, ini 君を Anaxa 酒に処 dengan す ini ya, 十分 salah な satu 理由 saja にな yang れる。 lainnya namanya Empedoceles. 君のその肉親は今どこにいるのかね。早く彼女を呪貞から連れ出し、誰安心してください先生。私の姉は今もこの世にはいません。 Dia masih belum menginjakan kaki di dunia fana bahkan sampai sekarang. それは Maksudnya? 考えが甘かったのです。片目程度の代償でタノトスから死者10日交換。私が得られたのは姉との最後の会話。 Pertukaran setara ya. もうこれ以上の研究はやめるんだ。私だって自分の一番優秀な学生が。だから約束してくれ。二度と禁忌に触れないこと。そして二度。また姉に会えただけでも十分です。先生の Oke, 言う通 jadi りです。 ternyata si Anaxa coba それでいいのだよ。 ngebangkitin kakaknya yang udah mati 次の課題 dengan は metode セレフスの研 alkimia 究 ya を引き guys. 継ぎたいと思っています。魂の研究を続けたいのか。しかし呪貞。いいえ先生、死の霧の中で姉の姿を一目見て目を片方失ってしまいましたが、今の視界は真理はもう手の中にある。この非常識な世界を Oke, jadi akhirnya Watashi waktu itu si Anaxa lanjut untuk menelusuri penelitian Thalesus tentang jiwa ya guys. その熱い眼帯の下に Jadi ternyata mata Anaxa ini adalah hasil dari pertukaran setara yang gagal そなたの企み waktu と dia mau つ coba ながってい bangkitin る答えはその中にありました。 perempuannya. こんなことすら理解できないのなら、さっさと私の物語はここまで。次はあなたの番。やはり我としても己の過去を語りたい。おや、偉大な Oh る jadi 理性の tidak タイ hasil タン yang terkemuka sekarang mengakui dirinya kurang berwawasan. Pengikutmu pasti akan kecewa. 人の子よ。おなるほど。無知であるからこそ。それだけではないぞ。アナイクス様。 Oke, utusan dari Senat udah datang ya. 独り言を言っていたようですが、まるで狂気に陥っているかのように見えました。ライコス様のお言葉を伝えに参りました。カイニス様が元老院に到着いたしましたので。ようやくですか。 Oke, kita akan bertemu dengan Kainis guys, 世 ketua を Senat. 作りもしそなたがまだ終わり。まさか本当にカイニス様の招待に応じてくださるとは心より感謝いたします。 Ketua Kainis. 正直に言ってしまいますと、あのかあれは華やかな服の第一重ではないか。目を合わせてはなりません。 Karena 私は道徳者なんて知りません。 masalahnya si anak saya yang dianggap sebagai penista ini, jadi dia kayak dibenci banyak orang ya guys. 私たちなど眼中にないだろう。エルペドクレスの門下生か。
謎なの。だが彼の思想はそのもの礼拝学科のものとは真逆だと聞いている。学者とはそういうものですよ。違いがあるからこそぶつかり合いが起こり、ぶつかり合いがあるからこそ進歩があるのです。ライコス様とカイニス様はこの先です。では私はこれで失礼いたします。Aegis dan Kainos ada di sana ya guys. Ya cepat kita akan pakai tapir terbang buat lebih cepat. 穴草ゴラス Kayak hanya 殿 ketemu kita sama Kainis, 真吾の受定地主学派の指導者 penista 悪 pertama. の高い王もし漏れている称号があればどうやらカイニス殿は私のことをよく、しかし風習の違いでしょうか。私の故郷には艦隊という概念がありましてね。まさか出会い頭に詰問されるとは思いませんでした。その上主は刃を研ぎ従者を闇の中に潜ませているとなれば、あなたは私の腹を裂き火種を取り出して皆の者引け。ご理解に感謝を。私は文弱な一回の歴史に Kayaknya 過ぎないので prajurit yang ngawasin si anak saya disuruh pergi sama si Kainis. そう謙遜するな。七賢人の名に恥じないその見識と気迫。あなたは戦争を望んでいるので、衝突は必ずや起こるだろう。黄金衛たちが戦争を望むのなら、こち平和への希望は残っているのか。全ては次の民会次第。幸いなことに黄金衛である貴殿は我ずうずうしい。先ほど下がったあなたの忠実な、彼らの仕事は有害なものを一掃すること。しかし今はもう我々の同志。前に光栄にも貴殿 Oke, の死 kita akan エル ikuti ペドクレ Kainis ス殿 untuk と melanjutkan 礼拝学 pembicaraan. 派の論文について議論させてもらったことがあってな。だが貴殿は地主学派に属しているようだな。そこは最も反対派が多い学派だと聞くが。支持されるのも反対されるのも当たり前のことです。この世、阪神議員の中心部へようこそ。貴殿の記憶にもあるだろう。ここで多くの雄弁家が人の心を惑わし、外貨港の小さな部隊はまさに奥平魔数千年の歴史の縮図、共に人々を率いて死、紛争、記述のない黄 Oke, 金 jadi 時代 tujuan に si 戻ろう Kainis では ini ないか。 mau kembali ke era keemasan di mana tidak ada Titan kematian, pertikan maupun tipu musada guys. 15日後か。 Pas banget sama tanggal kematiannya si anak sama Trailblazer guys. 死をもって真理を証明する。なんという気迫。さすがは金織と対立しうるやはりカイニス殿、お世辞は結構です。そうだな。とはいえ貴殿は禁止の追跡。考えすぎですよ。民会で人々の支持を得たい彼女に彼女に人間性がほとんど残っていないこと。知っての通り、アグライアは私に宿る火種を狙っている。サーシスの火種、あなたが追い求める黄金期において言葉を重ねたところで意味はありません。当然重々承知しているとも。いわゆる駆け引きとは利益の子、真の哲学者のように言葉や知恵を。 Biarlah kita hapuskan berapa banyak yang bisa kita dapatkan dan berapa banyak yang bersedia kita kembangkan dengan kata-kata dan kebijaksanaan. Oke, 先ほどの続きといこう。 mari kita bahas musuh kita bersama Aglaya. 彼女は黄金衛の中でも2番目に年長だ。彼女が貴殿を殺めようとする理由は十分にあるが、貴殿の主張にも一理ある。となれば貴殿がここを訪れる前に彼女と結託していないと。 Dia sudah siap untuk 死刑 mengeksekusiku. 執行人はキャストリス。この名前はあなたも知っているはず。
私が奥ヘイマに戻ってきた時から結果のわからない万全な方法より直接私の腹を裂いて火種貴殿の考え、少なくとも貴殿もあの貪欲な暴君がしかし残念なことに黄金兵そしてアグライアを支持する人々は教えてくれアナクサゴラス殿都市国家の敵を打ち倒し Dukunganku mewakili seluruh dukungan seluruh この Grove. ことに遺憾ですが客観的に言えばアグライアを引きずり下ろしたいのなら一歩引いてみても私は奥ヘイマ民会におけるケファレの名のもとにオクヘイマは貴殿の誠意と貴重な意見に感謝ここまで話してきて貴殿もこの弁論からどのよ元老院はオクヘイマの全市民に永遠の忠誠を誓っている Konyol sekali, kesetiaanku tidak perlu dipertanyakan. バカバカしい私の忠誠に証明など必要あります。お二方が礼儀にのっとってお互いの手を取り合う場に立ち会えたこと神霊の慣習の名によって金織のアグライア殿が Oke, Aglaia sang penuntut emas sedang menuju tebing awan fajar. 今日は客人が多いのだな。カイニス殿はさぞ悔しいでしょうね。まさか奥の手を残していたとは。教えてくれ、アナクサゴラス殿。もしアグライアが盟友となった貴殿を差し出すと迫ってきたら、 元老院の方々は私と世間話がしたかっただけですが、そんなことをしてしまえば元老院の威厳は地に落ちるでしょう。そりゃ2つになりますね。次の民会では死と共にある少女も私たちの味方になるのですから。 Si Castores bakal di pihaknya Senat. なぜそう断言？それは重要ではありません。私には私の Oke, jadi si Anaksa punya rencana guys buat meyakinkan Castores untuk berpihak pada Senat. Tapi belum tahu sih rencana apa itu. 囚人監視の中で私を連れ去るようなことがあれば、それはあなたが望むことではないでしょう。分かっている。だが。 これだけはよく覚えておくことだ。貴殿が拷問を好み、苦痛の中で魂のこれからどうなるか見も。Oke. 見直したぞ。Kayaknya akhirnya pergi guys. そんなに私が何を望んでいるのか。Oke, Xerxes penasaran dengan tujuan akhirnya si Anaksa. そう焦らないでください。私が真に求めるものを伏せていたのは、彼女には黎明の崖の本当の主は Tuan dari tebing awan fajar sesungguhnya adalah sang penonton ilahi yang mengawasi segala hal. Kita akan bicara dengan Lygus. Selanjutnya. やはりいらっしゃいましたね。実際、あなたは無益な弁論などせずに。 直接私にこだわる理由などありませんからね。あなたにはないのでしょう。しかし、 siapapun yang akan mendatang benih api Kephel akan berusaha atas Okhema. 彼女は私を警戒している。だから。確かに。我からすれば、この人の子は。 Dari sudut pandangku orang ini sudah berusaha keras untuk mendekati Kephel. Dia mungkin sedang mencari sesuatu yang tepat terhadap Titan itu. はい。たとえそうだとしても、世を背負う者の宿命と。こいつの子。尊きタイタンと直接を。では行きましょう。アナクサゴラス殿。ごい。 遥か昔の神話において、ケファレは神山の頂上で信者たちの問いに答えたと言います。 menuju Kephel guys その dengan ため mengikuti Lygus. 信者はタイタンの断崖に登ることを神と共に歩むことだとみなしています。人の子よ、聞いたか？サーシスと共に山登りをする機会など。 めったにないぞ。賛歌を歌うことを許してやろう。 Ayo nyanyikan himne pujian untukku.
Himne Titan di luar pemahamanku. Maさか理由すら聞かないと。あなたが求めているものは分かっています。紳士は他人の善行を見守るべき。タイタンへ質問をする権利を行使することをケファレは決して拒んだりしないでしょう。そうだといいのですが。正義の子が常識に反する世界にあなたがこの滅びかけた世界に真の変革を。Oke, kita anak saya ini akan menemui Cave Hell, berjalan bersama dewa dan naik ke tebing Titan. Reimei no gakeを登るのは今回が初めてです。いい眺めだ。Tempat ini tidak beda dengan kuil-kuil di kota, semuanya fasadnya megah. ここに立ってみてもかの神から価値ある手がかりを得られるのかどうかを。そなたの口から。私の頭に住み着いてしばらく経つのにここまでにしておきましょう。 Kita cuma perlu mendaki lagi untuk mencapai Cave Hell. 先ほどの論争で脳に負担でもかかったか。 Sebaiknya kamu, kalau Amparis mendapatkan kesempatan hidup baru, sebaiknya kamu fokus memperkuat tubuhmu dan berhenti menghindari interaksi sosial. Kalau sekarang aku jatuh, mereka bisa menggendongku. Oke, Anaxa melihat memori dari seseorang mirip dengan Xerxes. Tapi Anaxa doang yang lihat. Si Xerxes nggak lihat. Bahkan si Xerxes yang notabene jiwa itu nggak bisa lihat juga memori yang dilihat si Anaxa. Terus naik ke gunung yang sedikit bayangan yang muncul saat jiwa meninggalkan tubuh. Oke, kita akan terus lihat. Oke. Oke, memori seseorang yang mirip dengan Xerxes lagi, tapi sama Gnaeus. Oke, kalau pada yang lupa, Gnaeus ini adalah waktu yang muncul di 3.0 ya guys. Dia adalah potongan dari akal budinya Kador. ジョーリアの鉱物と炎から生まれた創造物でさえ滅び。サーシス、一つ聞きますが、ゴーナウス知らんな。 Oke, ternyata si Xerxes sama sekali tidak mengenal Gnaeus. 見たのです。ゴーナウスという名。Oke, kita akan terus naik ke atas. Ini arwah orang mati. Oke, kita akan naik guys. Oke, kita melihat memori itu lagi. Lagi-lagi main sama orang yang Xerxes ya guys. Ada yang harus menjadi setengah dewa jauh lebih kita kira. Oke, kali ini mereka membicarakan seseorang bernama Chaos. もう少し前向きに考えろ、ゴーナウス。彼の中で私人の子よ、また。今度はあなたとゴーナウスが。ケイオス。それがnggak mengenal apa yang siapa namanya Chaos. Bukan saja, aku kira-kira sudah punya gambaran. Kalau dugaanku benar, seperti ini bukan halusinasi, melainkan jiwa orang-orang.
Tapi kalau itu jual orang mati ya lo ini apa? 知りませんよそんなことむしろあなたこそ今は先を急ぎましょうこの地に残った他の記憶も見ることができる無理をしてくれるなよ死者の間で遠くまで歩んでしまう Oke, terus naiki gunung dan sedikit banyak yang muncul saat jiwa meninggalkan tubuh. もし私の推測通りなら面白いことになりますよまた会いましたね Oke, kita ketemu sama Gnaeus dan sosok itu lagi. まだいけるか Tentu saja, aku cuma dulu kalau udah atau kita harus mendaki gunung, aku tidak akan ikut denganmu. Ya ini juga salah satu beban menopang dunia. Kalau Ampharos benar-benar punya kehidupan selanjutnya, kamu mungkin sebaiknya latih fisikmu. Cukup sarkasmu itu. 価値のある情報はないよ Aku lebih pilih untuk melompat dari gedung ini dan jatuh ke kedalaman jurang daripada harus olahraga. Aku kan Calypso. Berarti akan membuatku sama seperti orang barbar dari sekolah penarikan batu itu. 彼女は七賢人受験いや本当に七賢人だ私は彼女を知っているはずサーシスカリプソーという名前を知っていますか Xerxes, apa kamu benar dengan Calypso? So itu waktu di 3.1 ya guys, waktu si Xerxes menyebutkan identitasnya dengan nama Calypso. いない Oke, pas anak saya mau nanyain ke Xerxes, mereka nggak ada. Xerxes tiba-tiba nggak ada, guys. Oke, kita akan terus mendaki lebih jauh. Xerxes, wahai dunia lama yang indah, di manakah kau sekarang? 伝説の黄金期よ今によみがえりたまえ我らの行く道に Oke, kita sudah sampai di puncak. Aku sudah bisa menanyakan kebenaranku kepada sang Titan, tapi kalian tetap membentuk diri menyenangkan. ありがたく調べさせてもらいます Jadi aku sendiri mengungkapkan kebenarannya. やはり Aku masih 間に合 terlambat. い Oke, また si 戻ってきたので anak すね saya masuk lagi ke lembah これ kematian. は聞こえてきた潮流の奥深く存在しない世界今度 Kali ini Imam suaranya Adeni jauh lebih Naihodo. jelas dari sebelumnya. Oke, jadi dia ada memori tentang ini Gnaeus sama si そろそろ Calypso. 落ち着いたらどうだ Tunggu, ゴーナウスさん、それに ada satu orang lagi 先生 dan mukanya mirip ケイオ sama スさんに挨拶し Esther ました Rasdir. よ。ああここで待ち始めてから彼は未だに答えてくれん Oke, mereka menunggu kaos tapi すでに容易の重さ akhirnya に押しつぶされてしま dia ったのか belum jawab juga. Kemungkinan terbuktinya dia sudah kewalahan dan hancur oleh beban menopang dunia. ゴーナウスさんは心配しすぎじゃないか。それにケイオスさんのことはみんなよく知ってるでしょ。彼をそれよりボリュシアよ Oke, namanya お姉 Polixia さ guys んは nih. まだお花 Yang の orang 世 yang 話が mirip あるから Xerxes ini. 痛ましいなそなたたちは生まれてこの方タナトスここで見聞きしたものの一つ一つが一見すればありふれているしかし実際は Yang 空前 kelihatannya 絶後と seperti も言えるそ percakapan の biasa 会 ini 話 sebenarnya adalah pertukaran sekali seumur hidup yang mengungkap jawaban akhir untuk pertanyaan Xerxes. Apa sebenarnya 私 kita 推 ini? 測は十分あとはケファレと答え合わせをするだけ Dugaan だ ini telah terbentuk dan kini harus diperkuat menjadi sebuah teori. Selanjutnya aku cuma perlu verifikasi dari 肉体を Hell. 取り戻すことが Dengan 可 begitu 能 aku bisa menjawab pertanyaan Xerxes dan mengambil kembali tubuhku. だがそんなことは Tapi しな tidak, い aku tidak akan melakukannya. Itu dia penting. なぜなら Karena salah satu dugaanku yang lain, 私が証 dugaan 明 yang し soal ようと追い kebuktikan 求 saat めて ini きた sudah terbukti. もう一つの凡人にタイタ Menggabungkan ンの jiwa 魂 manusia を dengan 融 jiwa 合し Titan untuk menggantikan Titan タイ tersebut タンにとって変わ bukanlah る ide yang gila. それはやはり Apa maksudnya guys? Oke, sekarang
pandangan beralih ke Danheng sama Hiyachine. 何を考えてるんですか？簡単していただけだ。この巨木がさあそうなんですか？特に驚いてるようには見えません。昔のことだ。昔のことですか。あの日、私はここに立って天空の司祭が理性のタイタンの地で学問に励んでいるの。理由は簡単ですよ。タンタンならわかりますよね。だってあなたとグレータンをオンパルスに閉じ込めたタイタンが。まさかこの世界の神に目をつけられてしまうとは。そうですね。いつの時代も空に運んでも出発する前にグレータンが。不運が重なったのは仕方がない。お前はアグライアのためにも呪帝で起きた災いの顛末を明らかにすることが先決だ。はい、重大な責任が。また一つ、呪帝は広いので探し物が散らばっていたら全然わかります。お前の方こそ大丈夫なのか？私は金光の庭の静かだな。この楽譜に所蔵されている知識は膨大だ。Oke, jadi Dahen dan どんなに Hiyachine 聡明な学者でも pergi 迷ってしまうだろう ke University Grove lagi ya, buat buat cari buku atau informasi tentang Titan kematian な。進みながら dan 探そう。 menyelamatkan Trailblazer kita 今 maksudnya. の昼に慣れてしまうと夜に馴染めなくなるな。 Oke, gua akan coba ganti party dulu guys. Oke. Oke. Siap. Oke, kita akan lanjut jalan ke sana. Lewati sekarang. Oh, jadi karena emang udah pernah lewati waktu di 3.1, jadi udah nggak itu lagi ya, nggak perlu pakai penyesuaian lagi ya. Angkok no shio no zoubutsu. それの下に何かあるようだ。 Gulungan catatan debat sarjana 1. Oke, ini adalah debat antara sarjana ya guys di University of Grove. やはり呪帝で天空について Kedua 語る Grove の tidak は melakukan 禁忌で diskusi はない tentang し、 langit. Ini adalah perdebatan antara dua それにこ sarjana の二人の tentang 学者が kapal 議論 langit. している天船。とりあえずこの記録はしまっておこう。あれは Oke, kita akan langsung menuju aja. Terus maju dan temui Hiyachine. Wah, Hiyachine ini lagi dikepung guys ヒヤンシ sama monster な gelombang ぜあんな hitam. に敵が。 これは Tuh, ini jauh lebih merepotkan dari kebayangkan. 手伝うか？ Perlu bantuan? そうですね。 Atau mungkin kamu bisa diam dan nonton saja. Si Hiyachine bisa ini juga, bisa tengil 冗談 juga. が本気なのかわ Aku から tidak ない tahu kamu lagi sukses atau tidak, tapi mungkin menjadi orang yang sulit juga ada bagusnya. もちろん冗談に決まってるじゃないですか。敵ターゲットを確認。ふん、私を楽しまガツンとくるやつですか。 Bos, kuat juga ya. Kaida. タイは投げられた。全てを失うか、はたまた手に入れるか。 Oke, langsung saja guys. Oke guys, kenapa gua mungkin ada yang mau tanya kenapa gua belum pakai Cursores? Karena ya build-nya belum selesai guys. おそらく私のせいでしょう。暗黒の塩はそれはそう Oke, jadi berkat emanasi Hiyachine jadi pemicu si ini ya, monster-monster dari gelombang hitam itu ya. Oke, si Hiyachine dapat catatan juga, catatan debat sarjana 2. Oh, ini adalah lanjutan dari catatan yang ditemuin si Danheng. Yuti Pro.
Anak Sagoras, dasar kamu pujian tidak punya rasa hormat. Cepat lama kamu akan bayar harga atas penistaanmu. Murid-muridmu dan gadis asisten pengajar itu kemarin juga tidak apa tentang yang kamu lakukan. Anak Sagoras. Anaikusu sensei ga tenkou no koto o kenkyū shite ta nante. Oke, ternyata anak Sagoras itu juga melakukan penelitian terkait langit ya. Kamoshirennai toyu no wa chotto toumashi kana to. Sensei wa kami o oyamaimasen Mungkin itu kurang tepat. Anak saya tidak pernah memuja para dewa. Dia juga tidak pernah percaya pada ramalan. Orang-orang kini menganggapnya sebagai orang yang sesat, bahkan di tempat yang seperti kagok. Oke, jadi mungkin itu ya alasannya dia dianggap penista ya guys. Penista ternama. Tapi inilah yang justru oleh Xerxes, cara kerja taktik memang misterius. Oke, Iyachine akhirnya menyatukan kedua catatan. Oke, kita akan menanyakan beberapa pertanyaan tentang Universitas Grove. Shingo no jutei ni wa 7つの学派があるんです。エウテプロ先生は礼拝学派の賢人で、七賢人をタレンタムの天秤にかけるなら片方にアナイクス先生。なるほどな。理解できた。Apakah mengurungkan kapal langit ada sebuah kesalahan? ほぼすべてのオンパロス人が天船の物語で、なので大型の天船を建造するという方法も Tapi aku penasaran apakah meriam mini Tribi yang bertenaga super bisa lolos dari pengawasan mereka. Itu cuma bercanda ya kan? Apa benar yang anak saya lakukan? Sekolah benih kecelakaan utamanya mempelajari penerapan alkimia dalam perbaikan jiwa. Semua lihat anak saya sebagai penista, tapi itu tidak pernah menghalangi aku menyebarkan gagasannya yang paling tabuk sekalipun. Kalau dia mau menyebutkan sesuatu, ya mungkin itu sesuatu yang ada di balik bentuk matanya. Aku tidak pernah bertanya lagi. Mondai ひとまずタイタンに対する研究を開始しよう。それよりもここに書かれている秘密裏に行われていた Tapi ada hal yang menarik perhatianku di sini. Terus anak saya sedang melakukan eksperimen rahasia. Oke, untuk mengetahui informasi itu kita akan terus ke langkah lebih jauh menuju perpustakaan persahabatan. Lama sekali. Oke, kita udah langsung ke tempat perpustakaan. Selain pembukaan 7 sekolah dasar besar, kamu juga bisa menemukan berbagai teks psikologis, sains, dan usaha religius dari negeri asli di sini. Itu seperti bukan hal yang terpuji. Tiap suka begitu, dan ini kamu bisa langsung saja bilang perilaku mereka tidak ada bedanya dengan perampok. Nara, Jutei wa Kremunosに対して。それはどうでしょう。友愛の館の蔵書数はあまりにも膨大ですので。そうだな。ここは危険だ。長い床に散らばっている巻物は、お前が石板の操作をしている間に。Oke, kita akan cari dokumen-dokumen yang ditinggalkan si anak sa. Do ya raアナイクスについての資料のようだ。埃だらけ。開けなくてもわかりますよ。どうせアナイクスは神を敬わず。そんなに影響力がある人物なのか。はい。何せヒポクリテスなんて呼ばれてるくらいですからね。タイタンは本当に人間の神に対する認識に合っていると言えるのだろうか。彼が言いそうな気がした。それからどうしたんだ。話を終える前に裁判にかけられました。とはいえ裁判とは名ばかりで実際は弁論するだけなんですけどね。第一の告発は
あなたはタイタンたちが天地を創造し、山や川、海が神々の傑作であることにどうアナイクスの立場で答えろということか。 Apa aku harus menjawabnya dari sudut pandang Anaksa? 日追いの歴史から見れば人類も親権を告げる可能性がある。ええ、それが当時の先生の答えだった。反対していた人たちは当然この答えに満足できず、先生、あなたは研究を Kamu mengaku-ngaku mempelajari jiwa, tapi pada kenyataannya kamu justru mencernakan jiwa dan melakukan tindakan yang diikuti oleh para dewa. Apakah kamu mengakuinya? Itu tuduhan serius. Apa dia benar-benar melakukannya? 先生は一人でいる時でさえ艦隊をつけていて、それで片目を錬金術の材料にした Ada の yang で bilang は bahwa dia と menggunakan salah satu 疑われ matanya たんで sebagai す。 bahan alkimia. この世界の人々、特に神の血を宿した黄金衛は幸いこの告発には証拠がなかったので、鳥先生は挑戦者それぞれと論争を繰り広げ、最後の一人になった学者から Sagus, apa こう kamu 尋ね menghormati ら para れた。する dewa? と先生は数秒間黙って、タイタンは偉大な存在であるべきだということを Si Yachi ini niru si Anaksa, lucu banget, Jir. 明らかに含みがあるな。 Apa yang dia katakan bahwa para Titan tidaklah mulia, justru adalah yang ingin ia sampaikan. はい、あの騒動がどうやって収まったのかは知りませんが、そういえば苦情の手紙で思い出したんです Bukan が、 surat kalau ini mengingatkanku pada suatu tempat di まだ Grove. 探してない場 Kita 所 mungkin が bisa あります。 menemukan petunjuk yang ada di もしか tablet したら pesan. 名刺の間、アナイクス先生の錬金実験室、蔵書の保管方法からしてそんな重要な場所を見落とすとは。これはあまり知られてないのですが、友愛の館の管理人でさえ金を破り賢人の研究を記録するような受定がこんな状況になってしまいましたし。入り組んだ樹海だな。 Oke, kita akan menuju ke labnya si Anaksa, guys. Oke, kita akan naik. Oke, kita sudah sampai di labnya 聞き Anaksa. ましたが、どうして何も Sampai tidak ada 電 apa-apa, 池 bahan の材料に eksperimen ジン alkimia, の図は diagram matriks dan bahkan segala laboratorium semuanya hilang. 道理で来た道に外敵へのここに入ったことはないんだったな。はい、そもそも錬金術は危険なものですし、他の学生たちが言うにはアナイクス、あら、あそこの本棚だけ Cuma 綺 buku 麗 di に sana 残 itu っ yang てます sepertinya ね。 masih utuh. Oke, kita akan lihat dokumen itu. Kita akan periksa. Catatan yang tulisnya berantakan. Ya, dia punya informasi mengenai Tribi, Anaksa, Castoras juga, dan Styxia. どういうことでしょう。奥平間の皆さんに Anaksa sedang meneliti orang-orang Kema dan aku. 私、この手記には詳細に見るべき点。 Buku ini mengandung beberapa poin menarik. Ciptaan 運命 Titan. の深淵からクレムノスに至るまでタイタンの創造物を数多く見てきた。だが錬金術によってそれらを人 Tapi の menggunakan 魂と alkimia 融 untuk 合させる menggabungkan mereka dengan jiwa manusia, 創造 keturunan アナイクスは Skizos. 黄金衛に流れている神聖に着目し、キャスタンだけは納得です。彼女も自分の出自に興味を持ってますから。でも資料を見る限り、先 Tapi 生の untuk 目的 mengetahui は asal 薬 usul を darah, 作ること darah じゃ emas な dan くて、 cara kerjanya. アナイクスは錬金 Oleh 術によ alkimia, って Anaksa ingin memulihkan 黄 dengan 金衛の emas 体内にある Skizos 黄 ketika 金 yang の setara 血 dengan をより純度 keilahian. のこれがいわゆる始順に近づけるということなのだろう。だが
タイタンの創造物や Oh, 人体を pantasan 電球 aja の材 waktu 料 si とみな anak している Sagoras の itu. はタンタン私 Oke, ada lagi catatan yang tulisannya berangkatnya 2, berangkat kedua, lanjutannya kayaknya. Metode 11 masih ada yang kosong. 一番心配していたことが現実になってしまいました。アナイクス先生の研究の中には Anaksa sedang melakukan 魂の eksperimen 霊性が transmutasi 含まれ jiwa. てます。俺の理解が正しければ Maksudmu dia mencoba untuk merekonstruksi jiwa manusia secara alkimia. そうなりますね。これが先生が Suatu 秘 yang 密裏に disembunyikan 進め dari て orang lain いた dibandingkan 研 dengan 究 pidato yang di depan umum. 公の場での Inilah 発言よ penistaan り yang も sesungguhnya. これまさか どうした Oke. Oh, jadi si anak saya itu kan mempelajari tentang apa transmutasi jiwa, menggabungkan jiwa manusia dengan jiwa 暗黒の Titan. 潮が来襲した時のことです。ジュテはサーシスの火種を別の場所に移そうとしましたが Gue hendak mengirim benih api ke tempat aman, tapi sebuah kecelakaan terjadi dalam perjalanan dan anak saya だ kehilangan がサーシ nyawanya. スはアナイクスを蘇らせた。そして今の状況にというはいですが考えてみてください。アナイクス先生とリセどういうことだ。もし暗黒の潮が迫ってきてる中自分の命が尽き Coba かけて kamu い pikir る dari とし sudut たら pandangnya. Kalau kamu tahu gelombang kita semakin dekat dan waktu belum sudah tidak banyak, apa yang akan kamu lakukan? どんな Sudut 代償 pandang を ilmuwan. 払ってでも Aku akan 得 menguji られた推測 teori-teoriku を実 apapun 現しようとする pengorbanannya. だろう。暗黒の潮が侵入してきた時先生が啓蒙の玉座に向かった本 Oke, 当の jadi 目的は oh jadi 錬成を行い自分の魂を penggabungan タイタンの火種と融合 jiwa させるこ antara と si だったん anak でしょう。 sama Xerxes itu bukan sebuah kebetulan ya guys. それ自体は成功したのだろうか。いいえその後の反応を見た限りだ Tidak と dilihat dari reaksi 先 yang 生 setelah にとっ kejadian て itu も hasilnya di こ luar の状 dugaan. 況は想定 Mungkin 外 dia だった tidak はずです。 mempertimbangkan kemungkinan bahwa 彼 Xerxes は akan membuat ま keputusan さ yang かサー serupa. シスの錬金術の思考がなくなってることが研究が Enggaknya まだ masih 終 terus わってる berlangsung. その研究 Apa mungkin dia mengambil tujuan lain? Apa cuma satu Titan yang tersisa di dunia ini? Jangan-jangan まさか創造の原理を掌握し万物を完全な状態で誕生させなければ。 jadi si anak saya mau melakukan transmutasi jiwa sama kayak Hell guys. Satu-satunya Titan yang masih hidup. 先生 Tuan 私たち langit が見ているこ yang の空は langit yang ada di atas kita ini bukan langit sungguhan kan? もちろん Oke, ini 偽物だと mengambil lagi これは kasih ただ anak の saya 教 sama 材で gurunya パッと Empedocles. しない昼夜が乱れた今星空の理解がしやすいよう天文学者が生徒の空がケファレの黎明のミハニによってではオクヘイマンそう結論を急ぐなアナイクス多くの場合実際は無知でなかったとしても人はそれは自己欺瞞ですよ。人々はケファレの創世神話司祭タイタンが紡いだ法則が適用されている世界で空には彼アナイクス君が私の心に疑念の種をまいてからなぜ私たちが家計に処されることになるからで私は礼拝学派の賢人として当にしかし最も重要なことは死を目前にした私は黄金の地ですが私ならできます先生。木は熟しました。私があなたの、そうだなアナイクス私さあ己の学派を立ち上げる私たちは一体何者 Temukan なの apa か sebenarnya kita dan kuasai kebenaran mutlak dunia. だから人の子よそなたがそれほどの手間をかけてもし私が知性を持たぬ大知獣であったなら偉大な力を前に神戸を率直に言うあなたもスティコシア人の話を聞いたことがあるでしょう。彼らは押し寄せる荒波に直面してもサーシス人々は私を冒涜者だと罵りますがタイタンなど
所詮人類がまだ Menurutku 征服していない Titan だけの hanyalah 力に semacam 過ぎない kekuatan yang belum bisa dijinakan oleh manusia. タイタンに匹敵する力をタイタンの力だけで満足する Untuk よう apa で cuma は menguasai kekuatan Asahaka desu Titan yo. kalau aku bisa mencapai lebih banyak 私 lagi? が掌握したいのは生命の根源にある法則であり、あなたのおかげで死は魂の終わりだという事実を様々な魂はどのようにして誕生するのか、その口ぶりからするにいえ、もう結論は出ています。アナイクス先生、約束通り伺い Kastos ました。 datang ke 一刻 sini も早 guys. く。もちろんですよ。率直にですが、10日交換の原則に従い Namun sesuai dengan prinsip pertukaran Anda setengah, tahu aku juga harus Daika meminta Ushihara padamu Wanaki sesuatu yang aku butuhkan. 構いません。代価が何なのかすら聞かない。死のタイタンの真相、これが私の人生で唯一。わかりました。では待て、そなたはタナトスの所 Jadi 在 apakah と kamu benar-benar masuk dan membuktikan keberadaan Thanatos dan membuktikan hakikat keberadaan Mas. kami? 私はこれまで認知の罠表面上だけ見ればこの2つのテーマには関連性。次になぜそう言えるのか。先生は冥界に行ったので。ええ、今の私は生ける屍も同然。 Aku benar percakapan antara para pahlawan. 覚えてます Bukan cuma itu, apa kamu ingat saat aku bilang bahwa kamu juga bagian dari percakapan itu, Xerxes? 我にそのような記憶はないと言ったはずだ。 Tentu saja kamu tidak 覚 punya えているは memori ずが itu. ありません。なぜならあれはあなたで Karena は orang な itu bukan kamu, dia adalah Calypso, salah satu dari 7 orang bijak Gro. くカリカリプソ。それはこの娘の前で適当に七賢人だというのもなおさら馬鹿げている。魂に焼き付いた記憶すら忘れてしまった Sepertinya よ kamu うで bahkan すね。 sudah kehilangan memori-memori yang terukir dalam 少し jiwamu. は頭をひねって考えてみ Putar て otakmu, Xerxes. Semua ini terjadi di dunia kematian, jadi masuk akal kalau wujud mereka mirip dengan jiwa-jiwa dari masa lalu. 聖者がそこに足を踏み入れることは絶対にできません。で、答えは明白 Jawabannya でしょう。 cukup jelas, bukan? そう。 Para pahlawan yang gugur itu adalah inkarnasi fana para Titan sebelum mereka naik menjadi タイ dewa. タンたちが神にな Para る dewa 前 bukanlah の姿。 pencipta ulung yang lahir begitu saja, 神々は dan mereka sama saja dengan manusia 無 karena から mereka 生ま semua れた創造主など berevolusi. ではなく人間 Jadi だった。 Titan itu 人間が進化したものだった evolusi んですよ。 inkarnasi dari pahlawan yang gugur, guys. Jadi dulunya Titan itu dulunya manusia aslinya. どうしました。 Apa jawaban こ ini の真実に mengecewakanmu? 失 Ya, karena kamu tidak menjawab apapun. 無論だと Kalau aku dulu manusia seperti yang kamu katakan, lalu dari mana anak-anak manusia So- berasal? それに、たとえそれが事実だったとしても、そう言うだろうと思っていました。私には確かな自信があります。そなたはタイタン死した人が生き返ることなどない。まして神なら。ですが考えを逆転させれば解決は容易ですよ。私がケファレとして生まれ変わり彼と同じように世の万物を再 Kalau 創 aku 造 terkali すればい kembali い。 sebagai Kephel. Oke, di saat itu dia hampir mau mulai pertunjukannya, guys. Sementara itu, ヒヤンシーと炭鉱から oke, Agalia Anaix dapat kabar dari Yachinya dan Danheng, anak sama mungkin sedang mencoba melakukan sesuatu pada tubuh ilahi Kephel. ケファレだって一体何をするつもりなんだ。いえ、それはありえん。その演技であらゆる人すまない。気に病むことはありません。これはむしろいい知らせかと。今はカイニスがどのような罠を仕掛けてくるかを見極め、阪神議員は奥平間の政治の中心。その十分な時間があるうちにこの舞台に慣れてお Oke, いてくだ jadi さい。 kita bersama Agalia dan Painon sudah sampai di tebing awan fajar, guys. Aku akan tunggu kabar darimu di sini. Oke, sejak awal kita tiba di sini sudah dapat kecaman dari orang senat ya, guys. この人たちの視線
Lama tidak berjumpa. Halo, Oleg dari Amporius. Apa maksudmu? Apa kamu dengan orang yang tuanmu dan puji sebagai pejuang hebat? 久しぶりだな、ケラウトルス殿。声見ろ。ヘラヘラした顔のハイエナどもが一族の者に足止めを命じているが、あまりすまない。それで昨夜 Kalian dengar soal petik kemarin malam? Wah, acara datang. Akhirnya kita selamat. 気にしないでくれ。彼は最近雷鳴は紛争 Soal の petik のろ ada し代 siap わりだ。 pertikaian. Pesan dari si Mide. 若が Dia 奥兵 memakan 馬にメ tombak ッセ dengan ージを beberapa 書か kata れた槍 Pokemon. フレイムスティー Hati-hati, pencuri api 復 sudah 活の kembali. 兆しあり Jadi kita nggak benar-benar membunuhnya ク waktu レムノ itu ス闘 guys. 技場で奴を仕留め、あなたたちにこれを知らせたかった。クレム感謝するよ。すぐにならもう一つ、カイニスにも気をつけろと伝えておいてほしい。近頃奴の配下にいる闇を這う犬どもの Beberapa 動 dari きが mereka ます bahkan ます berhasil 活 menghasut 発に orang なっている。 Reynolds untuk membawa ke senat. これはこれ以上言う必要はない。戻って状況を確認してみよう。情報提供ありがとう。Oke, akhirnya kita sampai di tebing awan fajar dan akan memulai pertemuan dengan senat, sidang warganya guys. Tapi karena durasi itu akan gue upload di video gue selanjutnya guys. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan video gue. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hololab gue dengan ID Ozi96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.